Bonswar, en lot progranm News Extra pour sa semenn. Mersi pour ou ki'n gard O Randevou. Dan progranm ozordi, i annan Sosyete Labib Sesel ki'n lans de nouvo liv zistwar kourt sorti dan Labib pour bann zanfan. Konfweb i fer de sesyon atraver COMESA, sa i pour bann madanm ki dan biznes. En group dimoun dan rezyon Sid in ganny en pli bon apersi lo kanser prostat. Direkter Egzekitif Creative Seychelles, Emmanuel Doffe, in anonse ki byento pou annan en galeri ki pou ouver dan Bibliotek Nasyonal. Mon konmans avek galeri ki pou ouver dan Bibliotek Nasyonal. Dimoun pou byento kapab al vizit bann lar o nivo ki Seselwa e menm etranze pou egzibite dan sa nouvo galeri ki ekspekte ouver dan Bibliotek Nasyonal byento. Se Direkter Egzekitif Creative Seychelles, Emmanuel Doffe, ki ti fer sa lanons dan en konferans lapres ki'n fer resaman. Pandan sa konferans lapres, in osi anonse ki kat artis pou al partisip dan Biennale Venise ki pou fer an Itali 2024. Galeri pou ouver sa lannen. I pou konmans avek en legzibisyon bann map, bann vye map kartografi ki i pe fer par Blue Economy an kolaborasyon avek nou. E nou, nou pe lans li an Zanvye. Konmsi sa soz, legzibisyon kartografi pou al pour 2 mwan. Apre Zanvye, nou pe ouver galeri avek en legzibisyon par Léon Radegonde. E galeri i pou fonksyonn anba serten lareg, terms of reference, kot nou pou annan both 75% Seselwa e 25% etranze. Akoz ki nou le fer, se nou le atir bann artis etranze pour zot vin partisip, vin fer legzibisyon Sesel. Nou deza an konversasyon avek Lenn, avek Emirates, avek Dubai, pour nou fer sa. E artis i bezwen apply, akoz nou, nou pe travay deza lo en kalandriye pour en an. E prezan, artis i apply pour nou kapab slot zot, pour donn zot sa dat ki available. E legzibisyon, zot bezwen, ler zot in apply, artis pou anvoy zot sample, zot louvraz and whatever, e the curator i deside ki whether it is worth going in the gallery. Pour nou, sa galeri i reprezant ki letan ou'n ariv ladan, letan ou'n antre ladan, se parey, i menm parey ki ou'n ganny ou en plas dan bann Tate Gallery or wherever ki zot exhibit the best of the best. I pa pou en galeri kot ou pou war louvraz manrmay lekol oubyen whatever, me en galeri ki exhibit artis vreman profesyonnel e ki'n ariv lo sa nivo artistik pour zot antre dan sa lasal. Lo kote enternasyonal, nou anvi, parey mon'n dir zot, ki bokou plis artis i vin exhibit Sesel, e atraver bann akor bilateral ki nou annan, kot nou gete kwa ki nou kapab anmennen. Akoz pour nou, i enportan ki i annan sa lesanz kot artis Seselwa i ganny en sans pour zot vwar lezot artis sorti dan lezot pei, lezot artis profesyonnel sorti dan lezot pei, e sa petet i ava enspir zot, zot a kapab mezir zot akote sa bann dimoun. E sa National Gallery, nou pe fer li ki i vin lo en nivo e standar enternasyonal, pour nou kapab, parey mon'n dir, anmenn bann lezot artis enternasyonal ki vini. Akoz en galeri, i pa zis en lasal kot ou ou met board, ou met portre, ou met whatever. Konmela pour host en legzibisyon dan galeri, e dimoun i demann ou ki kalite, ki pwisans ou bann glob ki ou pe servi, ki pwisans, ki kantite limidite ou annan dan ou galeri, ki kantite lafreser ou kapab donnen. I annan tou sa bann konponan si nou le atir partisipasyon enternasyonal, akoz sete sa, I mean, dan dernyen Biennale Sesel, nou ti bezwen, parey zot dir an Kreol, fer Zapon, but make the best out of the situation, akoz nou ti pe exhibit en artis Swis ki ti fer ice sculpture. So, i annan bann demann tre spesifik e tre egzizan de lapar bann artis pour zot partisipe. E sa galeri i donn nou posibilite pour nou host prosen Triennial ou Biennale de Seychelles ki nou pou fer. Ti mansyonnen pour dir zot pa pe anmenn legzibisyon bann zafer manrmay lekol, lot profesyonnel, me sa bann ki pa dan sa nivo kote zot, zot pa pran. I annan lezot landrwa, nou annan de lezot galeri, nou annan galeri Domaine Val des Prés, i annan lezot galeri ki ofer, i annan Carrefour, e i annan lezot galeri prive ki ofer bann posibilite pour bann dimoun exhibit. So, sa, si ou le, sa enn, se ler ou konpar bann dimoun ki fer spektak. Ler zot dir ou zot in antre l'Olympia de Paris, they've made it. This is what our gallery is. E en keksoz enportan ki mon le stress lo la. Toultan nou'n partisip dan bann landrwa an deor de, I mean, landrwa spesifik ki ganny designated pour Biennale li menm, e sa i apel Arsenale, sa landrwa. E la, si ou rantre ladan, i vedir you've made it to the Biennale. Lezot, it was side exhibition, kot nou ale, nou pran par. Me ler ou antre dan Arsenale, ou piblisite i double, lakantite viziter i double, e la vedir, si ou le, ou'n antre dan the real Biennale de Venise. E sa ki enportan, se ki i fer premye fwa Sesel i ganny aksepte pour li pran par dan, pour li antre dan Arsenale. E i fer, pour nou, sa i en gran achievement akoz onnetman, senserman, pa tou pei ki ganny sa sans pour zot antre dan Arsenale. So pour nou, i en great achievement. E Biennale, pour nou, partisipasyon, bann dimoun pe al partisip dan Biennale, nou ti demann artis ki enterese. E sa ki enteresan, se ki sa lannen nou ti ouver Biennale pa zis lo nivo nasyonal. Nou ti ouver Biennale pour tou artis Seselwa ki annan en paspor Seselwa, whether i pe reste Sesel oubyen i pe reste aletranze. Akoz zot still Seselwa. E i annan en kantite Seselwa aletranze ki bann bon artis, bann very well known artist. E ladan, i annan enn ki ganny swazir, me selman, apre, ti annan en komite ki ti ganny set up, e sa komite ti deside lekel bann kandida ideal. E en keksoz enteresan, se ki sa lannen, nou annan nou de madanm ki pe pran par, so nou'n fer sir nou pa gender bias. Nou'n donn sans bann madanm artis osi pour partisipe. E en lot keksoz enteresan, se ki nou pe al avek sis artis. E sa bann artis, zot pe ganny prezan. Nou'n apwent en curator ki Martin Kennedy. E la, zot an plen travay pour zot kapab prodwi louvraz alaoter ki Biennale i ekspekte. E zis an pasan, lannen pase, Sesel ti reprezante dan Bienal par en artis. I pa ti ofisyel, me selman nou ti ganny sans antre. Pour premye fwa, Seselwa ti vann tablo dan Bienal de Venise. So, si ou war, nou konmans annan en prezans dan Bienal de Venise, e Sesel i konmans ganny rekonnet, si nou louvraz i konmans vann, e nou swete ki plis i vann. Partisipasyon Sesel pe kout konbyen a sa Bienal, e lekel ki pe finans zot? I pou partially fund by Creative Seychelles from nou bidze, me pli gran parti nou pou rod sponsorship, akoz mon krwar i annan dimoun out there, e petet sa i en moman pour dir ek bann dimoun, sponsors, ki ler nou vin kot zot, zot donn nou, zot resevwar nou e zot partisipe. Akoz, si ou le, i en loner pour nenport ki dimoun ki sponsor Bienal de Venise, pour zot ganny tou piblisite e tou bann keksoz. So, major, sa se, nou pe al konmans lans fundraising pour nou fundraise, pour nou ganny larzan. E enn nou bann major partner ki deza on board se ECC, sa ki deza pe donn nou landrwa Itali. So nou deza annan. E nou swete ki dimoun i partisipe. I pou ariv apepre ant 2 a 3 milyon. Petet osi parey pour bann artis ki partisip dan sa Bienal, akoz parey ou pe dir zot met zot bann portre, ki mannyer benefis i vini pour zot pli tar, eski parey zot kapab vann zot bann portre, ganny en pti larzan pli tar, konmsi atraver travay ki zot in fer? I annan artis ki'n vann, Zoe ti vann lapentir, ti vann son tablo laba. E napa nanryen ki anpes zot vann zot tablo, me pa zis en benefis ale vann ou tablo, i en benefis kot, parey Martin in dir, ou zwenn bann nouvo galeri, ou zwenn bann nouvo curator, bann lezot, i en loportinite kot ou network avek bann lezot landrwa, e ou annan loportinite al exhibit, petet en galeri i enterese pour host en nou legzibisyon. So, i annan en kantite posibilite pour sa bann artis progrese atraver pran par dan Bienal. Selman ler ti pe dir vann portre, vann sa travay, akoz ou pe dir tou travay pour retourn avek, pour retourn Sesel. Konmsi ki mannyer in kapab vann son portre, me selman an menm tan travay retourn Mahé. Sa enn, i pa ti leka. E ou kapab vann en travay, me ou dir mon pou delivre ou, dan, sa i depan lagreman ki ou annan avek sa dimoun. Pa neseserman mon vann, I mean, en dimoun i vin legzibisyon. OK? Dizon i aste louvraz Martin Kennedy. I pa tire lo miray pour li al avek. Se ler legzibisyon in fini ki louvraz Martin Kennedy i delivre kot li, i peye. Sa i menm zafer. Msye Dauphin, zot in mansyonnen pour dir sa lannen Sesel pe aktyelman ganny en landrwa pli prestizye dan Bienal e tou sa bann zafer. Ki keksoz ki zot in fer diferaman sa voyaz, pour sa dir zot artis, pour the whole prosesis, ki'n fer ki zot in ariv la, oubyen i annan i usual zafer, zis kekfwa zot pe pli ganny rekonnet akoz zot in vin de trwa lannen? Non, I mean, nou'n fer tou bann demars neseser, nou'n fer menm aplikasyon parey, menm demann parey tou lezot pei i demande. I mean, nou bezwen fer en demann. E i premye fwa ki nou demande. So, ki nou'n fer diferan, se ki sa lannen nou'n ouver Bienal, parey in ganny dir avan, pour tou artis Seselwa, ki swa i pe reste aletranze, ki swa i pe reste Sesel. E sa pour nou, si ou le, i tre enportan. Akoz, Sesel, I mean, nou annan en kantite Seselwa ki pe fer bon keksoz aletranze. So, i en moman pour nou donn zot sa sans. E a lavenir, Creative Seychelles i anvi kontinyen travay dan sa laliny, pour kot nou donn bann Seselwa aletranze swa zot vin exhibit Sesel, si zot mizisyen, swa zot vin perform Sesel, me ki omwen nou fer nou dimoun apresye nou prop dimoun ki pe fer en perse enternasyonal. E pour servi legzanp Freakly, zot kapab Google li, i tre popiler. E son louvraz, pour nou, i en plis dan Biennale Venise. Ki lenpak i pou annan lo artis lokal ki reste isi, ki pa ankor fer okenn perse enternasyonal, letan i pou le apply, pran par dan bann keksoz ki zot, zot fer, si zot pe konmans donn en pe plis prominans or get popilarite bann ki'n deza fer perse aletranze? I pa sipoze annan okenn lenpak. I mean, akoz pour nou, en artis ki annan en lenpak enternasyonal, i merit pa en konpetiter oubyen pa en fason pour anpes lezot artis ganny en sans. E se pour sa, si ou war nou swa i balanse. Akoz annefe, pour lapel partisipasyon, letan nou ti lans lapel dof, nou ti annan en kantite artis etranze ki ti apply. Artis Seselwa ki pe viv aletranze. So nou'n balans sa. Dezyenmman, en artis ki'n fer en perse enternasyonal, ki pe fer tre byen, i merit en sours denspirasyon pour lezot. Akoz se sel fason ki ou pou konnen, ou pou kapab mezir ou, pour vwar ki pe arive out there in the international world. E ou deside whether ou anvi kontinyen reste Sesel, penn sunset, torti, poul, or whatever, or whether ou anvi join dan lemonn enternasyonal, la i evolye, la kontanporen i toultan on the move. So, i pa merit dan okenn fason anpes okenn artis ganny zot sans pour progrese, menm artis Seselwa. E, Msye D'Urfé, resaman nou ti atenn Jeux de la Francophonie, kot nou artis ti osi partisip ladan, Ryan Chetty. E kan nou'n ale, nou'n vwar ki se en gran sanzman dan lar kontanporen li menm, e ena bokou evolisyon ki pe arive dan lemonn. E ki mannyer zot pe asire isi Sesel ki zot pe donn sifizaman sipor a sa bann artis pour ki zot kapab match bann artis etranze? Enn, sa bann artis pe ganny lasistans finansyel pour zot fer zot louvraz. E dezyenmman, se pour sa rezon ki nou annan en curator ek en co-curator, pour asire ki zot delivre according to the norms and international standard. E sa se rezon det, si ou anvi progrese, si ou anvi devlope, ou bezwen en curator, oubyen ou bezwen mentorship pour kapab ariv lo sa nivo. Travay ki sa bann artis pe al avek, bann travay ki deza fer, oubyen petet zot bezwen fer nouvo keksoz la? Non, non, zot in ganny swazir, parey Martine i fek dir, la, zot pe travay lo the concept, zot lide, e tou louvraz pour nouvo louvraz ki'n ganny kree spesyalman pour Biennale de Venise. E se pour sa rezon ki parey in dir, ler Biennale i fini, nou pe ranmenn tou sa la Sesel pour ki tou Seselwa i vwar, i ganny sans vwar ki sa bann artis ti al avek Venise. Vedir nou pe pran Biennale de Venise, nou pe anmenn li Sesel. Nou lot size i anmenn nou dan lasante. Bann dimoun dan rezyon Sidwas Mahé in ganny en pli bon apersi lo bann diferan kalite maladi ki bann zonm i gannyen e osi bann fanm. Sa pe ganny fer par en urologist dan Minister Lasante, Rahim Lespoir, ki pe fer en seri progranm sansibilizasyon pour bann zonm e fanm. Dokter Lespoir in osi eksplik bann zonm kwa ki fer zot ganny problenm pour tenir ou ganny en ereksyon. In osi koz lo problenm ronnyon. Ozordi, tenm ki mwan mon'n deside pour swazir pour koz lo la, se kanser prostat. OK? Akoz mon'n deside pour swazir sa tenm? Akoz i en tenm ki vreman komen Sesel. Pa zis Sesel, me osi dan lemonn antye. Mon'n anmenn sa pti desen kot lo zot kote gos, i annan en blad anler avek en prostat anba. Sa blad, sa enn ki pli oranz, sa prostat, i sa enn ki en pti pe pli kler. OK? It's a very healthy prostate, very healthy bladder. Kot sa blad li pe riye, akoz i OK. Me lo lot kote, nou annan en prostat ki'n vreman gro, e sa blad li a pe gele, pe plennyen akoz cannot take it anymore. So, sa i en problenm ki ganny arive letan ou annan bann alterasyon avek ou prostat. Pa zis kanser, annan bann lezot keksoz osi tou, kot pa zis ou prostat ki soufer, me ou blad osi tou i soufer. E a rezilta sa, i kapab fer ou ronyon osi tou soufer. Akoz dan lekor imen, tou keksoz i join ek kanmarad. Ki zot ganny konpran letan dimoun i dir avek zot koumsa, sa dimoun i ganny kanser. What is cancer? Lekor imen li menm li, i ganny kree par sa ki nou apel bann selil. Pour nou zonm kapab vivan, dan nou lekor i annan sa sistenm ki nou apel bann selil. Tou le minit, tou le segonn, pour nou kapab kontinyen reste vivan, sa bann selil i bezwen pe kapab repar zot lekor, rezenere. Se pour sa rezon ki letan ou ganny en koupe, sa koupe i tant pour geri, akoz ou bann selil i pe tant pour geri son lekor, i pe rezenere. OK? Me vi ki sa keksoz i arive kontinyelman, OK, kanser li, dan lekor sa dimoun, i devlop en sitiyasyon kot sa bann selil i pa rezener normal, OK? I rezener dan en fason ki pa kontrolab, OK? So, i go out of control, si nou met li dan en fason an Angle, OK? So, that's the moment kot sa dimoun i devlop en kanser. Mon'n anmenn en portre pour zot, kot lo sa de kote, i annan selil ki normal, OK, ki dan kouler zonn, alright? E apre, dan son milye, i annan sa bann ki dan kouler ble, ou pou war ki son bann groser i diferan, i dan diferan laform, i annan laform diferan avek sa lot ki tou otour li. So this is how cancer i arive dan lekor imen. Ozordi, vi ki nou vin koz lo kanser prostat, vi ki la nou'n konnen ki savedir kanser, ki zot konpran savedir letan nou pe dir zot kanser prostat? Pour Sesel, nou vwar osi ki an 2022, nou'n annan nou 102 pasyan zonm ki'n ganny diagnoz avek kanser. OK? Dan sa 102 pasyan ki'n ganny diagnoz avek kanser, i annan 33 ki'n ganny kanser prostat. E i ti pli o li, OK, ki tou bann larestan kanser. Alright? Anba la nou vwar, nou annan prostat, nou annan poumon, nou annan ovary, nou annan cervix, nou annan breast, nou annan bowel. OK? Me prostat, pour li, ti 33. Alright? So, pour nou, sa i bann lenformasyon ki vreman, vreman alarming, OK? Akoz nou pe vwar ki the trend i se ki i tant pour ogmante. Si nou pe konpar lannen 2019, 2020, 2021, ti desann en pti git akoz COVID. So, dimoun pa ti pe tro al kot dokter and what not, ti napa sa bann aktivite. Me apre nou'n vwar ki an 2022, in shoot up. It might be because nou pa ti pe fer sa kantite klinik, so pasyan in tant pour reste prezan ki zot in vin vwar dokter. Me selman, it is alarming akoz i pe montre nou ki pour dir i ankor annan bokou dimoun deor ki ankor annan sa problenm. Kwa ki kapab ede pour fer ou ganny kanser prostat? Personn pa konnen or i napa en keksoz fiks ki dir pour dir si ou fer sa, ou pou ganny kanser prostat. Me selman, OK, nou annan bann keksoz ki nou apel sa bann risk, bann fakter ki kapab ede pour fer ou ganny kanser prostat. Dakor? So, kwa sa bann fakter? Mon'n anmenn de trwa la, OK, nou annan nou excess weight, OK, bann dimoun ki en pti pe ogmant zot groser, sa i kapab ede. I vreman enportan pour nou maintain a good weight, akoz letan ou annan excess weight, i tant pour fer en debalansman dan bann nivo ormonn dan ou lekor, pour bann msye. OK? So sa osi kapab ede pour fer ou ganny kanser prostat. Sedentary behaviors, kantite sa bann risk factor i al hand in hand sa. OK? Akoz if you have a sedentary behavior, savedir ou pa pe fer legzersis, ou pa pe mouvmante, ou pe zis asize dan lakour, then of course, i pou lead to excess weight. OK? So, sedentary behaviors i en lot risk factors. Smoking, bann dimoun ki fimen, OK? Sa ki la osi tou i en very huge factor, alright? Genetics, letan nou pe koz genetics, nou pe koz lo bann genes, bann dimoun isi Sesel, nou annan kantite dimoun, vi ki nou annan pti popilasyon, lamazorite nou, nou tant pour relate ek kanmarad dan en fason ou en lot. Alright? So, si nou granpapa, papa, frer ti ganny kanser prostat, then it is very important ki nou osi nou konmans screen nou lekor. Mon pou eksplik zot pli tar ki savedir screen nou lekor. Pour gete si vreman nou osi nou napa sa posibilite ki nou kapab ganny kanser prostat. Ladyet, keksoz ki nou manze, i enportan ki nou manz sa keksoz ki saludab, ok, bokou fri ek legim, bokou delo, ki sa osi pou anpes nou e ede pour evite ki nou ganny kanser prostat. E i kapab ki nou ganny en konbinasyon tou sa la. I kapab ki nou gro nou menm, nou pa fer legzersis nou menm, nou fimen nou menm, me selman manman, sorry, papa, tonton, frer, tou sa la ganny kanser prostat, me nou still pa screen nou lekor. This is basically the risk factors. Si nou pou bouze, e nou pou al lo ki mannyer mwan konman en dimoun, mon dan lakour, ki pou arive avek mwan, ki pou kapab fer mwan doute ki mon annan en problenm avek mon prostat. Normalman, oubyen trwa kar ditan, bann pasyan ki vin kot nou, zot napa okenn siny ek sentonm zot. Zot pa prezant nanryen. Me selman zot al kot dokter, be it ki kekfwa zot annan en lot keksoz, en lot kondisyon, pa vedir ki i pou toultan koumsa. I kapab ki annan en moman kot i vin avek siny ek sentonm. Alright? Me selman dan bann staz pli avanse, it is very common kot pasyan pou vini avek bann siny ek sentonm. Alright? Ki bann siny ek sentonm ki ou kapab prezante? Mon anmenn de trwa, ok? Kot ou kapab annan sansasyon pour al lirin vreman, vreman frequently, sirtou dan swar. Alright? Letan mon pe dir vreman frequently, mon pe koz lo kat, senk, sis fwa dan lannwit, espesyalman. Alright? I kapab ki pour bann msye, normalman nou konnen letan nou annan nou 40, 50 an, letan nou al dan toilet, lirin i koul for. Me selman avek en serten letan, ou pou war li konmans diminyen. Ok? So, sa osi tou i en keksoz ki alarman, akoz kekfwa ou napa kanser prostat, me selman i kapab annan bann lezot maladi ki ede pour fer sa problenm arive. So, menm si i pa en siny oubyen en sentonm ki that 100% ganny marke lo kanser prostat, me selman still ou bezwen check ou lekor. So, stream ki vin pli pti, oubyen lenteripsyon letan ou pe al lirin. Meaning ou pe pas lirin, en sel kou swa li koupe. Apre i rekonmans ankor. So sa i en siny ki ou bezwen al tcheke kot dokter la, ki pe arive. Nou annan sa lot ki apel blood in the seminal fluid, sa i vedir letan nou fini fer seks, dan sa ki nou apel sperm i sorti, e nou war en pti git latras disan ladan. Ok? So letan ou war sa i arive, sa osi tou i en siny alarm sa. Pti alarm ki dir, be mon bezwen al war dokter, al gete ki pe pase. Ok? Nou annan ki letan ou konmans al dan toilet, ou bezwen forse pour al lirin, ou bezwen pouse pour al lirin. Sa osi tou i en lot sentonm. Wi, bann madanm tou i gannyen. Bann msye osi tou kapab gannyen san ki zot ganny kanser prostat. Me selman, letan ou annan kanser prostat, li osi kapab ede pour fer ou ganny sa kalite sentonm la. It's better ki ou check ou lekor dan plas ou dir, a non, ti lenfeksyon sa. Ok, me selman apre pli tar ou war ou dan en staz ki vreman avanse, ki nou pa pe kapab fer nanryen. Ronyon, tou dimoun i annan de ronyon, enn gos, enn drwat. Ok? Son fonksyon ronyon, se pour netway nou disan. Ok? Tir bann enpirite dan nou disan. Nou departman, akoz i annan de kalite dokter ki travay ek ronyon. I annan nephrologist, apre i annan urologist. Ok? Nephrologist, li sa dokter ki travay kot dyaliz, kot i fer dyaliz la. Li fer sa. Si ou ronyon pa pe travay, ou ronyon i napa nanryen mal avek li striktirelman. Ok? Then ou pou al kot li laba. Akoz tou keksoz, tou problenm ki annan, i en problenm fonksyonnel. Ok? So, therefore, li ki pou vwar ou. Be nou lo nou kote, lo urologist, nou tret tou problenm ronyon ki annan pour fer avek son striktir, avek son konfigirasyon. Ok? So, enn bann keksoz pli komen ki nou vwar, oubyen problenm ki nou vwar avek ronyon, i annan kanser ronyon, ok? E apre i annan stone dan ronyon, oubyen pyer dan ronyon. Ok? Sa i de maladi pli komen ki nou pe vwar konmela kot Lopital Sesel, avek problenm ronyon lo nou kote. Ok? So, pyer dan ronyon, parey son mo i dir, pyer, ou annan parey en ros, i literalman en ros ki grosi dan ronyon, e sa i kapab ganny kree par bann diferan mekanizm, i kapab annan problenm avek ou evakyasyon lirin, ki pe ede ki lirin pa pe drain sifizaman, Ok? So therefore, tou sa lignin i reste la, i akimile, i akimile, i akimile, i ede ki kapab form sa pyer. Ok? Akoz nou lirin i annan bokou bann sa ki nou apel ions, oubyen metal ladan. Ok? Sa bann metal, letan i akimile, kanmarad, i kapab form bann kristal, ki apre sa bann kristal i vin en ros. I parey formasyon ros ki nou annan an deor. Menm parey, menm zistwar. Ok? So, sa stone, once ki in ganny formen, si in ganny formen dan en parti ronyon, kot i pa pe evite ki lirin i ganny drain oubyen i ganny sekrete dan en fason apropriye, e napa nanryen ki arive. I reste la trankil, nou viv avek, nou pa ni menm konnen, ziska ler nou fer en pti ultrasound, kekfwa i war en pti stone. Me selman si ou al kot nou dokter, i dir ou non, fodre ou trete akoz i pa pe fer ou nanryen. Akoz i dan sa pasaz kot lirin i kapab flow san kree okenn problenm. Be si i arive ki i drwat dan milye sa pasaz kot lirin i koule, ok, then la wi nou pou bezwen fer lentervansyon. Akoz i kapab annan en posibilite ki ou vin avek en ka kot ou pe ganny lafyev, douler, ou pe konmans transpir fre, ou pe sakouye, ou pe vomi, oubyen ou annan lanvi vomi, ok, ou annan douler dan kote, dan vant, menm i kapab reflekte anba kot dizef i ete, ek bann madanm kot parti prive i ete anba, ok? So, therefore, la nou bezwen pran en aksyon lo la, ok? Of course, nou bezwen evalye ou, gete ou kondisyon ki mannyer i ete, apre from there donn ou en tretman apropriye. Alright? Tretman la, i annan diferan kalite tretman. Ok? Mon'n nonm nou de kalite senaryo la. En senaryo kot pyer i trankil, nou pa pou tous li, nou al fer okenn loperasyon, me selman nou bezwen pran bann mezir prevansyon pour evite ki sa pyer i kontinyen grandi. Ok? So la ankor en fwa, nou get lo ladyet, legzersis, ok, konsonmasyon delo, ok, akoz plis ou bwar delo, plis i ede ki ou lirin pa ase sitan konsantre, then sa bann iron oubyen sa bann mineral dan ou lirin i tant pour diminyen son lakantite. So therefore, vi ki i deza ganny formen ek mineral, ou donn delo, i dilute sa bann mineral, so mineral pa akimile pour fer li grosi ankor. Ok? So, bwar bokou delo, ladyet, e osi annan bann latizann ki nou kapab donnen pour ede pour kas sa bann pyer, oubyen pour fer zot fonn, si ou gete dan sa fason. Ok? Pour ede ki i pa grosi e i pa vin en problenm pour nou. Ok? Lot senaryo, si pyer i pe anpes sa lirin flow properly, then la nou kapab fer bann prosedir surgical, parey nou dir. Ok? So, i annan diferan laspe. Lopital Sesel, konmela nou annan nou bokou lekipman avanse ki nou servi, ok, ki pour nou kapab kraz sa bann pyer avek kot i ete. Resaman, nou'n ganny nou en masin ki servi laser, ok, kot nou kapab antre depi anba kot blad, ziska anler kot ronyon, e laba anler kraz sa bann pyer, met deor. Me selman keksoz ki mon bezwen fer kler, i pa vedir ki tou pyer ki dan ou ronyon ou kapab tret li avek laser. Ok? Akoz i annan pyer, son pozisyon kot i ete, oubyen son laform ki i ete, oubyen son groser ki i ete, oubyen ou menm ou sa pasyan, ou pa pou kapab tolere sa kalite surgery, then nou pa kapab fer ou fer sa surgery avek laser. Then nou annan bann lezot masin ki nou kapab rely lo la pour fer li. Me sinon, ou pou bezwen fer loperasyon ouver, parey nou ti fer dan lannen avan. Ok? Akoz tou nou urologist kot Lopital Sesel, nou ganny antrennen pour travay parey nou ti travay oparavan, e osi pour travay lo sa bann nouvo masin ki nou fek gannyen. Sa pyer li, ok, si i pe blok ou pasaz ronyon, e si nou pa tret li, son konsekans se ki i pou kontinyen grosi, i annan de keksoz. Swa i pou fer ou perdi en kote ou ronyon, sa ronyon kot i pe afekte, oubyen de, si i en ka ki vreman grav, then i kapab fer ou perdi ou lavi tou. So sa i lenportans ki nou bezwen fer sir ki si nou annan en pyer dan ronyon, nou bezwen al kot en dokter ki war sa bann keksoz pour li kapab dir ou ki mannyer sa pyer i ete, ki bor i ete, ki problenm ki i kapab fer. Ok? E si i annan en tretman, ki tretman nou kapab donnen. Oubyen ki bann keksoz preventative ou bann prevansyon nou kapab pran pour ede ki sa pyer pa kontinyen grosi. Avek letan, bann zanfan pou pli byen konpran e apresye pour lir bann zistwar dan Labib. Sa i la ki Raymond Onésime in lans de nouvo volim liv zistwar kourt tire dan Labib. Sa travay in ganny fer ansanm avek Peter Lalonde, ki li in plito travay pour fer bann desen. Madanm Onésime i dir ki sa de liv pou permet bann zanfan pli byen lir Labib. Sa louvraz in vin apre ki mon ti koz avek ansyen chairperson, Reveran Dokter Calais, ki mon ti remarke pour dir dan nou bookshop napa liv pour zanfan an Kreol Seselwa. I annan enn de attempt, be konmsi vreman ki dan zistwar bann manrmay, i annan kantite liv an Angle, i annan de trwa an Franse, me an Kreol Seselwa ti napa. Dir li, be annou ekri proze, e mon donn remersiman fon gouvernman atraver Fon Zanfan ki'n krwar dan sa kalite proze e finans sa proze. Mon krwar zot ava satisfe avek louvraz ki nou'n fer, e si zot dakor, mon krwar i annan ankor proze ki pe vini lannen prosenn. Nou bezwen kontinyen. I pa en travay ki nou pou aret la, me nou le kontinyen ziska ler nou ganny dekwa liv pour nou zanfan. Sa liv i byen kolore, i byen akoz zanfan i kontan kouler. Nou'n travay lo li dapre, nou'n servi bann devosyon, devotional pour bann zanfan. Nou'n servi sa menm pour de liv, annefe, e byensir nou'n servi, mon'n servi Labib Seselwa. Labib Seselwa an Kreol pour fer sa louvraz. Mon donn remersiman ozordi bann dimoun ki'n travay ek mwan an alan, Lakademi Kreol Sesel, atraver Madanm Fanchette, Madanm Albert. Mon donn remersiman Msye Lalanne, ki'n fer bann ilistrasyon. Mersi, Msye Lalanne. Mon apresye ou travay. Nou'n toultan, en bon pe lannen nou pe travay ansanm. E mon donn remersiman osi Msye Henriette, li ki'n fer tou mizanplas, tou met an ord, e byensir, li vin ganny pibliye par NISA Sesel. Tou keksoz in ganny fer an Kreol Seselwa e dan Sesel. Mersi bokou pour mon bann zanmi isi, pour mon bann manm mon fanmir ki'n ankouraz mwan along the way. I pa en travay fasil, pa touletan ki ou ganny enspire pour ekri, be 4 er bomaten, 8 er diswar, zot in toler mwan asize pour travay. Mon donn remersiman board Fon Zanfan, byensir, ki'n krwar dan mon proze, ler mon'n soumet, ki'n krwar ladan e donn finansman pour nou kapab fer sa proze. Akoz finansman nou pa'n demann zis lokal, nou'n anvoy nou lapat en pti pe partou, be zis Fon Zanfan ki'n reponn, akoz pa mon mazinen, mon krwar, mon konnen, mon konvenki ki zot krwar dan lalang Kreol, zot krwar dan parol Bondye, e parol Bondye i dir nou, edik nou zanfan letan zot ankor pti, e ler zot a gran, zot pa ava depart from sa ki ou'n montre zot. E la la mon kontribisyon ozordi. Premyerman, mon pou dir prodiksyon sa liv i en konmansman, i en premye fri. Ti ganny konsevwar depi ansyen board Bible Society. Nou ti war annan sa lenportans pour nou inisye marmay plis dan lalektir parol Bondye, Labib. E apre nou ti pran kont osi pour dir bann literatir ki egziste, i pa suit model nou bann zanfan Seselwa. E se la kot sa proze ti vin an plas pour nou demare e fer en travay en pti pe pli aprofondi pour nou ed bann zanfan. E mon byen kontan ki Bible Society in obor prodwi sa de proze, Madanm Onezime. And ankor enn fwa, i enportan pour zanfan depi zot pti ganny sa lenstriksyon, ganny sa bon gidans. E mon krwar sa de liv i pou ede pour fer sa arive dan lavi nou bann zanfan Seselwa, pour zot annan Labib dan zot porte, dan langaz ki nou koze toulezour, zot santiman pour parol Bondye i ava devlop plis, e nou priye ki i ava ed zot anmezir zot grandi. COMFWB i fer zot dezyenm sesyon RECAMP, ki en sesyon formasyon fer atraver COMESA. Travay se pour form bann madanm pour vin pli konpetitiv dan biznes e pli byen ekspoz zot travay pour ganny akse avek marse. Ki marse ki zot ganny akse avek? Claudette Albert i fondater e chairman sapit COMFWB Sesel. Nou vwar bann challenges ki zot gannyen, nou adres sa bann challenges. Par egzanp, konnen ki mannyer pour organiz zot finans, ki mannyer pour fer product development, ki mannyer pour standardiz zot prodwi, and ki mannyer pour move zot prodwi, ler zot in fini fer zot prodwi, ki mannyer pour zot move zot prodwi pour met li lo market. Apre, bann nouvo metod komers, fer komers, par egzanp, Sesel in sinyen lagreman, diferan agreements, nou annan agreement, free trade agreement avek AfCFTA, nou annan agreman atraver COMESA li menm. Ki mannyer nou pou ankouraz zot, pour zot ekip zot, pour zot kapab benefisye de bann loportinite, pour zot kapab fer biznes dan larezyon, apre lo kontinan. Nou pe train zot bann diferan modil, par egzanp, montre zot e-commerce, marketing, packaging, mannyer pour package zot prodwi. Sa voyaz nou'n fer atraver la agriculture and horticulture value chain, kot ou pou war en bon pe plis bann fermye ki la, apre bann dimoun ki prodwi bann zafer fler. Apre, annan other entrepreneurs also, annan reprezantan also in the fisheries. E nou'n war pour dir zot in, from zot komansman ler zot ti vini, zot in pas en process sensitization lo tou sa bann loportinite ki annan, epi zot pe gradyelman, zot pe konmans reflesir ki mannyer zot osi zot kapab benefisye bann sa bann loportinite. Nou vwar i annan bann partisipan i pli aze. Ki mannyer zot in entegre dan sa workshop zot, ki bann domenn ki zot pou, bann biznes ki zot pe fer, ki zot pe mazin pour eksporte ladan petet? Laz i en fakter, mon krwar, en fakter plito mantal. Ou konpran, kekfwa nou get en pti pe fizik. Be nou, dan nou sekter lagrikiltir, tou fermye in vyeyi, me sa bann dimoun, zot annan sa rezilyans, sa dinamism. Ou parey ou war enn nou manm ki'n deza ganny injury, letan i pe, i napa travayer, i pe sawoy bal lo son ledo li menm, you know, things like that. Me in fer letan pour vini. Zot annan sa rezilyans, zot annan sa konesans, apre zot annan sa tenasite pour zot tenir sa bann diferan shocks ki annan. Prezan, nou ki nou pe prepar zot, nou prepar sa bann dimoun ki'n ganny sa bann formasyon, pour zot tanzantan pran en pti zenn, mentor zot. Akoz nou konman COMFWB, nou obzektif also, i pa zis pour train bann madanm, pour fer zot en pe afin zot, pour zot fer pli byen, zot fason fer biznes, me osi pour nou prepar the next generation of entrepreneurship leaders. E vwala, sa bann, zot kapab mentor tanzantan, tan nou diskite, nou ankouraz zot pour pran en pti zenn, mentor zot, montre zot semen, zot osi zot kapab tenir e kapab arive. It's very challenging pour bann dimoun dan sa sekter lagrikiltir, akoz challenge klima, challenge ekonomik, challenge status lagrikiltir osi. Me sa bann madanm in la, i annan 40 an, i ankor pe farm. I ankor la. E sanmenm sa nou travay, i fasil travay byen avek zot, ou pou sipriz ki mannyer zot in aprann bokou nouvo keksoz. Par egzanp, bann teknik marketing ki annan la, bann teknik parey AIDA, zot master, e sa bann lecturer ki la, malgre sa progranm i en pe konpak, sa bann lecturer ki nou'n swazir, sa bann facilitators, i konn byen dimoun dan kominote, i konn byen zot dimoun, so zot in anmenn li, nou diskite ek zot, in anmenn sa formasyon tou zot nivo. E it's successful, nou servi, malgre training an Angle, nou servi langaz Kreol, and it's been a success story so far. So zot in demande bann keksoz ki zot enterese pour fer. E la ozordi mon profite pour mwan remersi PS Trade ki'n vini, ki'n donn nou son sipor. In realize pour dir nou pe siny bann lagreman e nou bezwen fer sir ki nou bann dimoun osi konnen pour dir annan sa, e zot osi montre zot ki mannyer zot kapab benefisye. So, in pledge son sipor. SIB osi, kot nou ofis i baze, in donn nou sipor. Ministry of Industry, Entrepreneurship, Investment Entrepreneurship, ki aktyelman Minis Devika i nou patron, letan nou'n lanse, in donn nou sa sipor pour nou lanse. Civil society in donn nou en kantite sipor, en kantite bann training nou i ganny subsidize. Apre bann partisipan zot menm, apre lagrikiltir, Departman Lagrikiltir, son PS in vini. E sa osi in vini, in donn nou sa sipor. So vwala, nou travay bokou avek bann stakeholders pour nou delivre sa progranm, akoz COMFWB i form parti, i en lenstriman COMESA, e COMESA i en lorganizasyon gouvernmantal. So nou pe aktyelman osi delivre bann progranm endistriyel gouvernman. Again, focus lo sa bann pti biznes, mikro, small, ki moter lekonomi, ankouraz zot, donn zot bann pti bagaz ki anmenn zot pli lwen. Enn nou bann progranm also ki nou annan la, nou annan en progranm pour incubation ki COMESA avek Linyon Eropeen pe finanse. I pou roll out dezyenm lanmwatye lannen prosenn, kot nou pou anmenn lekipman endistriyel, nou train dimoun pour zot kapab fer prodiksyon en nivo en pe pli o, pour zot pa perdi larzan. Akoz si ou pe fer 10, 20 po dan lakwizin, konfitir dan lakwizin, ou perdi larzan. So nou pe ankouraz zot pour fer, pour zot kapab scale up zot biznes, apre osi standardize. You know, ozordi, si i gout koumsa, demen i lot fason, standardize, montre zot, train zot dan product development, bring in bann expertise, akoz atraver COMESA, lo kontinan Lafrik, i annan ta expertise, experts kalifye dan tou sa bann domenn. So zot pou support nou bann incubation facility pour nou kapab devlop sa bann diferan progranm. Apre osi, eventually, once nou beyond that project, nou anvi servi sa bann facility as shared facilities, ki bann partisipan menm in demande, zot kapab vini fer zot prodiksyon, pey a small fee pour nou kapab sustain li. Eventually, kan zot gran, zot kapab debrouy zot, zot menm set up zot factory. Basically, se sa mesaz nou pe donnen, e nou welcome bann zenn pour vini, pour nou kapab donn en koudmen, akoz as we see, nou popilasyon fermye pe aze, nou popilasyon bann dimoun ki dan biznes, ki tenir sok, i pe aze, so nou apel bann zenn pour vini, donn zot sa bann formasyon. Apre, i annan bann dimoun zis Mahé, apre, parey ou pe dir nou, sa en workshop la, in spesyaliz zis lo bann lagrikiltir, bann biznes koumsa, ki annan fer ek lagrikiltir, lapes osi. Lo kontinan Lafrik, letan nou koz lagrikiltir, i annan lapes as well. Sanmenm sa nou annan reprezantan bann madanm ki dan lapes, e sa osi en sekter ki nou le ankouraz bann madanm, akoz i en biznes ki vreman i anmenn en kantite reveni, e nou war zot napa bokou ladan. Nou pe ankouraze tou bann diferan proze ki nou pe vin devan pli byento, zot atande bann diferan proze ki nou pe roll out, pour ankouraz zot, montre zot bann prodwi ki annan pour zot kapab antre ladan, ki mannyer zot kapab antre dan sa value chain as well, pour zot kapab devlope. E en pti gin sa ki nou obzektif, kot i annan gap, ke nou war nou dimoun pa pe benefisye, nou rod fason, rod ekspertiz, anmenn ekspertiz, finansman, nou bid byen bann proze, nou ganny ase finansman, nou annan ase finansman pour bokou proze, e nou train nou bann dimoun. Pa zis madanm, zenn i vini, nou train. Si en msye i turn up pour training, nou pou pran li, nou. You know, nou pa konmsi gender restrictive. Me selman dan formasyon, i mostly pour madanm, akoz dan serten sekter, nou war parey teknolozi, zot en pe deryer. Lo akse finans, zot en pe deryer dan biznes. Sanmenm sa, COMESA, COMFWB i met en pe lanfazis lo sa sekter. Konbyen madanm zot in forme sa semenn, e bann madanm zis Mahé? Aktyelman, en ventenn bann madanm ki vini, nou ti a kontan al Praslin, me ou konnen cost, budget and so on. Eventually, nou pe diskite ek bann facilitators, i dir i annan serten prosen training, nou pou bezwen kapab ale deplase, al fer Praslin, akoz Praslin i annan en bon groupman madanm osi laba dan lagrikiltir. Dir nou en pe kwa ki bann lobstak komers ki annan, petet ki sa bann madanm pou fer fas avek. La, Trade in dir nou, in donn nou en sipor pour dir, akoz nou pe ekip zot konmela pour zot konmans reflesir lo la. Probableman dan 1 an, 2 an, ouswa i annan enn ou de ki annan en prodwi ki i santi kapab met lo marse. Se pour le moman la, nou pe konsantre lo prepar zot. PS Lebon in dir nou, kot zot departman Trade, zot pe met en training unit ki pou fer dimoun konnen sa bann agreman ki'n sinyen, ki mannyer i marse, ki mannyer zot pou akse sa. Sa i en keksoz fantastik, kot gouvernman nou war i pe step in, i war i annan en gap dan sa ki egziste, i pe step in pour met sa, montre nou sa fasilite pour train dimoun pour zot kapab konnen ki pe pase. So, nou pe ale, annan de trwa issues also nou bezwen travay avek, par egzanp, IP, bann IP registration osi, nou'n ganny commitment avek gouvernman ki zot travay lo sa bann agreman pour fer sir, pour dir tou sa bann agreman i ganny ratifye, dimoun i ganny train ki mannyer pour fer li. So, keksoz i tre pozitiv pour al devan, pour devlopman bann pti lendistri. Akoz mwan mon'n grandi dan en letan kot an 80, 90, kot ti annan en ta pti faktori, en ta pti lendistri. E through bann letan, vedir access to markets, marse in ouver, nou'n perdi en kantite. So nou war i annan lentere la pour zot fer keksoz en pe pli gran, me Anmezir nou, firamezir nou ale, pou annan bann diferan soutyen, support structure, ki nou pou kapab mete sa ekosistenm ki nou bezwen batir pour zot kapab antre ladan. E nou sa incubation ki nou pe al travay lo la avek sipor COMESA e Linyon Eropeen, i pou kouver en pe sa gap ki nou annan pour teknolozi, akse e konesans. Sa i dezyenm rekey, sa enn premye kan ti fer, e kwa ki ti target kwa li? Sa enn premye ti en pe, nou ti fer li an 2021, mon krwar nou premye bann dimoun ki'n train mid COVID, avek son challenge COVID, nou ti train 25 madanm. Nou'n train zot dan en pti pe more or less the same modules, selman ti pli ouver pour diferan sekter. Ti annan bokou plis dan sekter servis. E pour sa voyaz, i target spesifikman agricultural value chain and leather. Leather osi, nou pa telman antre ladan, me it's an opportunity kot nou kapab devlope osi ladan. Dan zafer train dimoun dan preparasyon lapo, non, nou kiltir moutya, par egzanp, nou servi lapo. Ou konpran? I annan tou sa bann keksoz ki ale avek. Par egzanp, pour dan sak sekter ki nou bezwen travay bokou plis pour devlop son value chain, ki nou pe dir, pour kapab annan sipor pour devlop sa bann biznes eventually. Se avek sa sesyon formasyon RECAMP ki mon termin News Extra pour sa semenn. Mersi pour ki'n swiv. Gard en lot randevou Mardi prosen.